aitäh teile. Arvutile tuli teha restart. Enti näitab seda raamatut. Tänab Aved selle kirjastamise eest ning tänab teisi oma sõpru, kellel palub püsti tõusta. You know, it is fantastic. I was here last September. Ta oli Eestis eelmise aasta septembris. Ja ta ei taha, et me ootaks, et me ütleksime talle, kuidas olla suurepärane. See on talle võimatu ülesanne. Ta soovib meid inspireerida. Ekraanil on üks tema raamat, Sinine majandus. Ja slaidi keskel oli tema kõige hilisem raamat, mis on täna veel prantsuse keeles. Teda on kutsutud sinise majanduse Steve Jobsiks. Kuid on võimatu olla Steve Jobs. Ta lihtsalt tegi nalja, et ei ole mõtet teda kutsuda Steve Jobsiks. Näiteks Ladina-Ameerikas kutsustatakse teda Che Guevaraks, millega ta jälle ei taha nõustada. Pildil oli tema kodu. Ja ta ütleb, et kõige ilusam asi kodus on see, mida aknast on näha ja mida sellest lükand uksest on näha. Ja ta ütleb, et kui ta oma ukse lahti teeb, siis suurim rikkus, mida ta näeb, on see, mis talle vastu vaatab. See on tema aed. Lilled, mis õitsevad aasta ringselt. Pildil on tema poeg. Tal on 6 last. Ta ei saanud neid kõiki siia tuua täna. Ta näitab oma koeri. Pildil on tema kõige noorem laps, kes on tänaseks 4 aastane. Ja kui laps seostati, tundis ta, et peab tegema midagi erilist. Ja ta otsustas, et ta peab tagasi pöörduma iidsele Hiina bambuse töötlemise tehnoloogiani. Ta peab pöörduma selle juurde tagasi. Ja ta siis tegi siis nendest bambustest oma lapsele hälli, mida siin pildis on näha. Siis ta võttis ette ühe järgmise hullumeelts projekti, milleks on siis nii-öelda mitme tuhande siidi ussi mobiliseerimine. Ja see lõptulemus sellest hällist on siis see, mida ta pildil näeb. Ja selle kohta ta ütleb, et see on tõeline ökodisain. Miks siid? Siid on looduse looming, mille külge ei hakka ükski bakter, mitte ükski viirus. See on üks põhjus, miks beebi peaks magama siid voodis. Ta toob lihtsalt näite, et järgmises tootes, mis talle meeldib. Samamoodi siis ussidest, kes aitavad talle lampe teha või neid siis toota. Ja ta veel kord rõhutab siidi usside tähtsust. Ja ta ütleb seda, et me peame oma nõudust vähendama, kuivõrd meil ei ole piisavalt loodusressursse. Ta toob näite
Hiina valitsusest, mis ütleb, et meile jätku piisavalt bambust, et meie tootmisvajadusi rahuldada. Ta toob näite Patagonist. Ta toob näite sellest, kuidas Argentiina valitsus küsis, mis on võimalikud tuleviku väljavõtted tootmisele. Võttes arvasse Argentiina ressursse. Ta küsib nüüd, et mis on kõige suurem ressurss, mida te näete. 98% of all yeast in bread, beer and wine today are GMO. Ja ta ütleb, et see on pärm. Do you realize that 80% of ütleb, et see, mida, mis on kõige suurem väärtus, on pärm, mis on ka seal pildil näha. And so we have started in Argentina a program to have 1,000 wild yeast within the next decade for the world to enjoy. Ja ta ütleb ka seda, et ta alustab Argentiinas programmi, mis siis tooks pärmi nii-öelda taas elu sisse, et inimesed saaksid seal juua head õlud, head peini, head süüa, head leiba. Ja ta ütleb ka seda, et midagi sarnast võiksime me teha Eestis. Et pärm on väga raske, pärmiga on väga keeruline ümber käia seda külvata. Pärm on igal pool. Ta ütleb seda, et me tänapäeval organiseerime ka pärmi safaarisid. See on siis see, mida tema teeb oma ettevõtluselt. Proof of concept with Heineken and they're using wild yeast, the mother yeast from Patagonia. Ja ta ütleb seda, et nad tegid Heinekeni kompaniiga siis pilootprojekti, kus nad kasutasid õluvalmistamisel Argentiinast pärit pärmi. We gotta change the statistics of the world and that means we can't rely on just a small yeast project somewhere. Ja ta ütleb seda, et selleks, et tuua märkimisväärne muutus, tuleb minna globaalseks. Et näiteks pärmi projekt ei saa jääda lokaalseks, et see peab minema suureks. Ja ta ütleb, et tuleb olla tänulik ja positiivne nende võimaluste eest, mis meile antakse. Pildil oli üks härrasmees, kes on maailma kõige esimese ökokogukonna looja. Ja selle kogune nimi on Rumban. See kogukond asub siis Rootsis ja ilmselt siis küsis ühe mõne rootsikeelse osaleja käest rootsikeeles, kas nad teavad seda kohta. Pildil on Rumbani küla, sellest nad on teinud mitmeid videosid. Ja avastagem siis ennast, tsiteerite ühte klassikut. Pildil näitab ta ühte ökokooli, kus ta on õpetanud. See kool töötab nii suvel kui talvel. Ja teeb nalja, et tuli hommikul siia sinisesse telki ja vaatas seda telki ja ütles, et see küll ei ole mingisuguse ökodisaini näide, et õhuringlusele üldse vastav. Ja nüüd siis oma ettekandes võrdleb seda kooliga, millest enne rääkis selle kooli sisemus oli siis pildina üleval. 1994. aastal oli ta lõnn. Oli ta lõnne olla Kolumbias. Ja ta oli Vichalas. Ja see on see piirkond, kus mitte midagi ei juhtu. Ja 300 aastat tagasi olid hispaanlased seal.
ja 80 aastat tagasi või 18 aastat tagasi ütles üks meesterahvas, et tema rajab sinna metsa. Ja tänaseks on seal mets. Tänaseks on seal mets, mis sai alguse siis sellest, et inimesed hakkasid istutama puid puu järel. Sul on seal, täna on seal inimesed, kes elavad seal alaliselt, kes saavad tulu. But once you have the trees grown, and I can't go into details in the workshop tomorrow, we'll go more into details. Ta selgitab selle metsarajamise detaile lähemalt homsel töötoal. Kui ta ütleb ka seda, et hooldades mulda ja hooldades pinda teatud viisil, on võimalik toota vett. Ja ta ütleb ka seda, et tema algatus on selline, et joogivesi peaks olema kõigil tasuta, et see on eluks häda vajalik, et seda ei saa kuidagi majandustooteks muuta nii-öelda. Ta toob näite ühest kogukonnast, kus on 10,000 inimest ja seal olevad lapsed saavad jalgratta, saavad tasuta. Ja mis siis juhtub, kui see on, et jalgratta alates 6-aastasele lapsele ja annad talle palju joogivet, lapsed saavad elada tervislikult. Ja nüüd ta toob näite, et seal samas kogukonna lähistel oli üks haigla, mis tuli kinni panna sellepärast, et ei olnud patsiente, ei olnud haiged. Ja areng ei ole haiglate ehitamises või haiglate vajamises. Iga üks meist on kahe jalaga doktor. Iga üks meist oskab haava kinnisi tööde. Meil on vaja esile kutsuda muutus mõtlemises. Kõige suurem vastutus, mis meil elus on, on rääkida lastele igapäevaselt inspireerivaid fantastilisi lugusid. Aga pigem tuleks ja ta ei mõte siin selliseid totakaid lapsikuid lugusid, vaid pigem lugusid, mis ütlevad lastele, et ka nemad vastutavad, et ka neid saab usaldada. Pildil on kujutatud bambusmaja. Ja see on näide lihtsalt sellest, kuidas ka talupidajatele tuleb öelda, et nad on vajalikud, nende töö on vajalik. Ja see pilt on siis tualettipult. Ja ökoküla ei saa olla ilma tualettpotite, on ju. Rääkides ja ta seletas läbi nalja, et tegelikult reostatud vesi ei peaks olema joogiveeks, ehk et kui on tualeti disain vastav, et roiske vesi juhitakse eraldi puhtast joogiveest, siis see peaks tegelikult olema kõikide inimeste jaoks niimoodi, et kõik inimesed saaksid juua puhast joogi. Õhu konditsioneerid, kõik majad peavad olema looduslikud. I mean, this is
Pildil on kõige suurem bambuse ehitis. See hoone kujutis on tehtud siis 19 aastat tagasi. Ja inimesi tuleb inspireerida, tuleb näidata, et see, mida nad tahavad teha, et see võib päriselt õnnestuda, et see bambus ehitis, mis oli pildil oli just vastav näide. Nüüd on üks ehitis, mis on siis aastate jooksul tema arvates geniaalselt ehitatud ja disainitud. Ja see ehitis on Vatikan, see ehitis asub Vatikanis. See on siis üks püha ehitis. Keeruline öelda, kas see on kirik või niisugune klooster. In this large scale, because it offered a 35% saving in materials, I mean material efficiency, 35% by applying the Fibonacci codes. Ja ta kirjeldab seda, kuidas juba sajandid tagasi, kui see ehitis ehitati, kuidas nutikad ehitajad suutsid materjalide pealt hoida arvestatava kulu raha. Seda hoonet seda hoonet on kavas siis rekonstrueerida, aga rekonstrueerida selliselt, et see viiaks 2020. aastal Dubais toimuvale maailma ekspole. Ehk siis see on üks installatsioon, mis seal tuleb esitlemisele. Ja on väär oodata, et planeet toodaks meile enam, vaid meie peame tegema rohkem, et meil oleks puhas loodus, puhas vesi. Ja pildil on siis üks hoone, kus asub tema ettevõtlus ja sellel ühtegi autot, kuna ta maksis oma töötajatele iga kilomeetri eest tasu maksis siis selle eest, et kui tema töötajad tulevad jalgrattaga tööle auto asemel. Hetkel ta hakkab jagama oma viite kõige suurimat võitlust. Mida nad siis ja hetkel üks projekt, millega ta tegeleb, on siis merepõhjast nii-öelda saaduste saamine. Ehk selleks on siis oma, et kindel protsess. Aga põhimõtteliselt see protsess taandub siis sellele, et saada merepõhjast erinevaid ande nii-öelda. Erinevad seemneid näiteks võtavad siis näiteks merevetikad, nagu pildil on näha. Nad on kerged ja nad kasvavad kiiresti. Ja nad võtavad neid vetikaid sellepärast, et seda saab gaasiks ümber töödelda. Ja see oleks hea alternatiiv näiteks Venemalt gaasi ostmisele, teeb ta nalja. We're producing 585 cubic meters of natural gas per day by having 1,000 tons of seaweeds per year. Ja ta toob siis, kirjeldab siis, et neil on aasta peale 1000 tonni merevetikaid, millest siis nad toodavad gaasi. And Belgium is the first country that has in its national plan for development of the maritime space that they have,
Ja ta toob näite siis Belgiast, et Belgia on esimene riik, kus siis jätkusuutliku majanduse ühe aspektina on plaanis siis Belgiale kuuluval mereterritooriumil külvata merevetikaid, et selleks saaks hiljem töödelda gaasi, selleks saaks toota seda gaasi. Ja ta tahaks teada, kus Eesti selles osas on. Ja peaks tulema ka märkimisväärne muutus vee ja energia tarbimises. Ja kirjeldab seda, et kuidas saab vett nii-öelda taastoota. Ja kirjeldas protsessi, kuidas siis kasutades ökoloogilist lähenemist ökodisaini saab toota vett. Ja seda ja on vaja loogika ümber keerata. Tahab rääkida sigadest. Sead on targad. Ütleb, et kui sead on koos kanadega, siis on mõlemad õnnelikud. Siga ei luba ühelgi putukal olla enda peal, aga kui need oleksid tema peal, siis kana sööks nad ära. See on üks farm. See on üks farm Saksamaal. But what they did not know, and this is why sometimes it's nice to have someone visiting, when they have these little holes, you know, the bottom sleeps the pig. Et kui on sellised väiksed majad, siis on magavad sead, üleval magavad kanad. See on eriti tõus, kui sead on magavad toaleti lähedal. Ja tõtleb seda, et nad on õpetanud sigu peale söömist käima peldikus. Sead tegelevad 3 korda päevas endi puhastamisega. Need on selles mõttes targemad kui koerad. Ja kutsub kõik inimesi temaga rääkima, kes tahavad teada, kuidas hoida sigu puhtane. Ta esitab küsimuse, et miks me võrdleme kilosid, aga mitte toiduaineid. Because they permit the pig to live on for more than a year. And then the pigs naturally develop omega 3. Now the key is, can you get the price of salmon for your pork? Ja ta toob näite sellest, et ühes farmis lubati sigadel elada üle aasta, mille tõttu hakkasid nad tootma omega 3. Ja ta esitab küsimuse, et kas selle nii-öelda sea kilo hinna saaks, kas selle saaks üle kanda näiteks lühe kilo hinna. Teeb ettepaneku, mida on siis kujutatud slaidil, et taimi tuleb ümber töödelda kemikaalideks ja nagu väetiseks.
Toob siis näite Sardiiniast, kus kasutatakse vastavat taime. Teiste toodete tootmiseks. Ja see on selle taime revolutsioon või siis ka kättemaks. An old lady came to us and said, "Can I have some of that dust?" And we didn't even know it was there. These are bacterial enzymes they need to make kochis. Ja ta ütleb ka seda, et see taim, selle taime lehel on vastavad ensüümid, mida näiteks saab kasutada kitsejuustu tegemisel. Ja ta arvab, et sellised nagu põhimõtted, et sa saad ühest ainest toota teisi aineid on väga oluline. Petrochemistry house thistles in. Yeah. That is the way we need to think. Positive, concrete. Ladies and gentlemen, meie mõtteviis võib olema positiivne ja konkreetne. Capital follows. The money market is ready to follow this. And we only work with what we call legacy investors. Investors who take 25-year point of view, who don't want an exit within 25 years. It's capital gains only over the long term. You know, what we need to do is to rethink everything. Mida me peame tegema, on see, et ümber mõtestama kõike teada olevad. Selle tõttu on öko disain väga oluline. Näite oli ühest mähkme reklaamist ja mähe jääb siis reklaamil oluliselt teistmoodi näha kui päris elus. Ja mähe visatakse tavaliselt minema ja seda saab ju jällegi ümber töödelda. Täpselt nii nagu saab ümber töödelda bambust. We want to become leading producers of Terra Preta. Diapers is Terra Preta. A baby produces 1,000 kilograms of this material a year. Ja ta ütleb seda, et kui mähkmeid saab, et ka mähkmeid saab kasutada ümbertöötlemiseks. That's how we have to think. Ja pole õige, et me jääme ilma võimalustest ümber mõtestada oma tootmist. I can go on for many hours and I've already taken too much time. But what I think is important is I come back to what I said earlier. We need to tell the inspiring stories to the children. Whatever you ta jälle kordab oma põhimõtet, et lastele tuleb rääkida inspireerivaid lugusid. Lapsed ei erista fantaasiad reaalsusest, nende jaoks on kõik reaalsus. Lastele tuleb anda võimalus, et nad unistaksid terve üle oma elu, et tuua parem tulevik. Nagu täna kuulad.
tänav Pinterest. Tema nimi on Ott ja ta modereerib järgmist 10 minutit. Ta teab Pinterit mitu aastat, kui ta tea, kuidas nad tutvusid. Ta luges Günteri raamatud 10 aastat tagasi ja kuulas Günteri kõned 10 aastat tagasi. Küsib mõned küsimused Günterilt. Ta on ettevõtja, majandusteadlane. Ta tahaks teada, kas tema on jätkusuutlik, kuidas ta, kus ta saaks osta raamatut jätkusuutlikusest. Ta tuleb näitama riietusest, et tal on Red House'i ökosel. Ta on firma kell, firma teksad, ekosaad pataanimalt. Ta teeb 10 tundi nädalas trenni, ta sõidab autoga. Ta tahab Günterilt teada, kas ta on jätkusuutlik. Aga Günter ütleb, et no muidugi mitte, et Günter tahab teada, milline on tema peldik. Ja Ott ütleb, et no võtta, et eile ma olin oma maamajas ja ma ei käinudki poti peal, et õiendasin oma asjad kõik grünes ära. Günter arvab, et jätkusuutlikkusel on oluline mõelda etteulatavalt, et näiteks mis saab sinu tušiveest, mis saab sinu väljaheidetest, mis saab sinu prügist. I mean, after petroleum industry, the textile industry is the most polluting in the world. Ja Günter ütleb, et see särk, mis tal seljas on, on kõige, vaatad kõige mürgitavam see maailmas, et peale kütuse tulekud, peale tekstiil ja peale tekstiili või ka tekstiil ise on kõige mürgisem asi maailmas. Günter tunnistab, et oma riietusest ta ei ole üldse jätkusuutlik. Aga ta tõtab seda enda kaitseks, et ta hulitseb oma vee, oma toidu eest. Ja tuleb alustada sellest, mis on. Et asju tuleb hoida lihtsana. Et me peame vaatama, mis läheb. Peab vaatama, mis läheb sisse ja mis välja tuleb. Et ainuke viis ole jätkusuutlik on alustada ise endast. Et näiteks... Otsutab, et näiteks lapsed on üldse jätkusuutlikud. Ainult 15% lastest liiguvad üks tund päevas. Ülend lapsed ei liigu, liiguvad vähem. Kas jätkusuutlikus algab minu harjumustest? Günter vastab, et jätkusuutlikus ikkagi algab inimesest endast. Günter ütleb, et näiteks Günter näiteks ütleb, et üks põhimõte, mida tema pere järgib, on patareide mitte kasutamine. Et näiteks, et kui patareide kasutamist propageerida, siis toetatakse kaevandamist, et mis on sama mürgina kui see tekstiil, millest enne rääkis. Ja ta räägib ka sellest, et kui palju patareisid, kui palju akkusid on teie majapidamises, et näiteks mõelda selle üle. Ja see on hea indikaator mõõtmaks enda jätkusuutlikust või siis selle puudumist. And not the batteries we can't.
Kether, make it then clear. 10 years back when I heard your speech, you were telling that, you know, green is not sustainable and blue and gone is sustainable. No, we're trying to be sustainable. People should pay more for green food. No, it's more sustainable. But your speech 10 years back, you say that green is not sustainable and blue is sustainable. Vaid ütleb, et Günther on öelnud, et roheline ei ole jätkusuutlik, aga sinine on jätkusuutlik. Günther lükkab selle ümber ja ütleb, et ei saa endaga nagu nõustuda praegu. You are requested to pay more for what is good for you and good for the environment. You have created a society of the rich. Ja tõtab seda, et kui on tegemist ühiskonnaga, kus rohelist nii-öelda asjade eest, mis on keskkonnale kasulikum, et tuleb maksta rohkem kui tavalist asjade eest, siis on tegemist rikka ühiskonnaga. And that is how we suck actually the value of society. Ja tõtab ka seda, et kui meie põhimotiiv oleks sellele, kuidas asjad peaksid olla odavamad ja kuidas nad saaksid olla odavamad, siis see ei ole viis, kuidas oma keskkonda väärtustada. Sinine majandus on tema arvates siis see, et tuleb mõelda sellele, et mis on elu. Elu on näiteks õhk meie ümber, mida me hingame. Ja oluline põhimõte, mida ta rõhutab, on see, et joogivesi on tüha. Räägitakse nüüd Eestist. Meil on palju maad, mis on täidetud metsaga. Eesti on üpriski roherinema. Even though we are 50% green, we are exporting our logs. Yes, log houses as well, but mostly logs. Meil on üle 50% maad metsa. Kui samas me ka toodame puitu ja me eksportime seda välja näiteks Skandinaaviasse. Skandinaavias omakord tehakse sellest näiteks tselluloosi. Aga näiteks me seda tselluloosi aga näiteks me tahame tselluloosi tehast rajada Tartus, et kuidas ta seda kommenteerib. Günther ütleb, et tegelikult ei peaks üldsegi paperi tootmiseks kasutama siis tselluloosi, mis omakorda pärineb puudest. Tselluloosi tuleks tema arvates üldsegi kemikaalide tootmiseks kasutada. Tselluloos kasutab väga palju joogivet. Paperit oleks toota üldsegi ilma veete. Tselluloos peaks olema välja kirjutatud kõikidest äriprotsessidest, et tselluloosi tootmiseks ei ole otstarbekas näiteks metsa raiuda. Ja ta kutsub üles seda mitte tegema. I have the last question. Actually, I have two questions, but anyway, you've got answered fast. First, are green politicians useful or useless? Rohelised poliitikud, kas need on kasulikud või kasutud? Aga see sõltub isikust endast, et seda ei saa üldistada. Ja viimane küsimus on inspireerivad lood. Kui oleks olemas inspireeriv lugu sinisest Eestis, kuidas see algaks ja lõpeks? Algaks sellest, et ei tea neid suurepärased asju, mis meil on. Ja toob näiteks selle sama pärmi, mis meil metsades on. Ja sellega tema ettekannega lõpeks.